Amerihle ke a o dumedisa ile ha kgwedi ena yona ya matshianeng e hlola fela matsatsi a robong selemong sa 2022 re kena lenaneo la tshetsetho mo Africa FM ke lenaneo le buang ditaba tse melomong ya batho tsa letsatsi ka leng ka batho ba di tsebang ka botlalo mme re hlopseditswe kgaso jwalo ke le hakwe la ditaba o lebelo me jwalo ke maohla le hlepe e mona wa quting empa ke dihlabeng ha morena Sima le Tsiempitse chief of the high waves ke na le mongwana masupa banna le tshega e le nda di matlaletsa tswedi ipe ke ene ke tlabentse ke tsamalena ka metla matsatsi la tswa re bentse rena le sebolo di sentseng se meqhweng mano le taka se khutlong bona go bashanyana ha ba je semabele ka tsela efe ka pa efe le tle le ntumelle go heba iso ha se ke tshilo jwalo ke re ntse rena le sona sebolo di seno re shebe ka khetsing ya bona e be ditaba tsa gona ka jeno di eme ka tsela ya efe mosadi wa Manmorosi ha gatwane quting Noxolo Khadi o re ena le baahisane ba hae ba tsietsing e kgolo ka mora hore moena wa monna wa hae Thembalethu Khadi o re o tlilo ba fapanya le pula ka ho ba tjhesa a ba faselleditse le mabidi a dikoloi ka la bosupa la beke e fetileng re tlobisana le ena mme Noxolo Khadi o ditaba tsena re tlabe re utlwa lehlako la ntate Thembalethu ho ditaba tsena magana mahlomana le tsie le yena o re hela taba tsena ke di tseba tsena ba iso ha ke batle go nenne ke potapote re tla utlwa mahlakwana kaofela a felletse re bela hape ha re tswela pele mahaiso re tlentleng e latelang bonkgono le bontatemoholo ba le hae la re itumetse church project la Phuthia Tsana ha le go banyana Masiru ba bile le letsatsi le monate la phomolo ka la bone la beke ena mo ba ileng ba tshwara thapelo e kgethehileng ya letsatsi bosiong ba mopresida ho rialo maitumeleng mookamedi ra nneha mookamedi wa lehae re tla utlwa ditaba tsena ha re ntse re tswela pele tse ding tsa tsona mokgetho wa puso ya dibaka lebatoweng la Mamatabele Mosalemane Beria monghadi Mahausello o re setjhaba sa habo se bolawa ke lenyora ke didiba tse tshileng ao banna e be le tshwana le lenyora le ka ga tropa ya Maseru ka jeno le matlwana a sa sebetseng ke bothata bona bo haisale ba iso mona mo re teng ha re se bona re tshwara eng re kopanya leng sepolesa sa Roma se phuthile setopo sa mohlankana wa ha Mogokgla ka mora ho se inola matianong a noka ya Roma le ya Maama motsheareng wa labone la beke ena ho rialo ya ileng a hlaba mogosi phusalatsong ena re tlabisana le yena ho di ditaba tsena hela taba tsena tsa kamama ka mono e tle di bima haholo ha bele a hopola tsona bakeng seno mo tle ke utlwa bona bana ile ha ona mo di amana le ditaba tseo tse re utlwa ka mo hlile sa le cable ya shaba e fela shaba se hlile se hloka metsi ka mono batho ba fata masimo sengwa ho etsa taba tse ngata re tla ke re utlwa gona ebe banna taba tse simpu seng khakae ha ne seng khakae o sa le jwalo he taba tse ding tsa o ketla pa ntleng wa ketela re tla ke re mathele ka mane a bele hopola ditaba tse ding tse leng ga di utlwa mona la bedi re tla ke re tlo bua le setho sa bo motho yane ya neng a bolauwe ai ana ba ala ba ile ga bolauwe ka nqa ya hlahlweng ai ya nyewe re tla bua ntate Mosola Peter o di ditaba tsena amra na mtsekua mane kamera na mtsekua mara sukumo re tla ke re utlwa ditaba tsena he ba isona tsona di bewa jwang kapa di letsa sebetso jwang kapa di sebetsa hetse ka tsela ya mfuta ofe ke tsela re tla tsamaya ka yona e ke go hlokomedisa jwalo ka letsatsi la phomolo advocate re thabile kwana o phomotse mahaeso ha rena o ba le yena ka jeno re tla ba le yena bekeng e tlang ke na tshepa re utlwana ka 89.7 90.3 90.7 93.6 megahertz re boetse o no go hlokomela le ka mana ka www.mafricafm.co.ls ke a dumedisa ka mono ba mamelang ka mono mme ke tla le sia jwang le lona le teng ka mona ka Home Africa Radio Television se ke bona boditebo ding ke yane bo khotsofalang pelesa ba teng chief of the high waves khotso se bata le ntatetswe dipe ka qatsha ka mona Jesu abokwe le jwale le ntse re tshwa jwalo re boholo ba hae ke bona bo makatsang ka dinako tsohle kgolwane le dimo maitumeleng mphole bona ngwana masopa o kae ha o se o le tjena ntateng ha re sana mo re tla mo re kwana le kwana re ba bona bo maleboang ra Mmeleke le yena ka mogotlong ka mane o re a tshihle ba mametsi le Lazy Modise David Mafetu le yena o pamisana hae le tsoho ke rata o le jwalo he ba haeso bona masopa banna ka diatla tse pedi ngwaneso ke la bona ka jeno tota ihle dina mme molabalaba ihle dina mme ka jeno se bata ihle
Ngwana Masopa hle ha o le tjena ihle kgetsi ya bona ke bona ka ihle tlatlama go jwale re shebe hantle re tsamaile yona mmamedi a itlwa a itlwisise re tlo simolla ka mona ka quti mo ihle re tla hle re utlwe masisa pelo ka pa ditaba tse hleng di dingata haholo tseo re tlang ho utlwa tseo re tlang ho utlwa hantle gona ena mo a eno ha bua go hela e mong mo ena wa monna wa hae o hlile o tsona le ditshwako le bona le ba banka ga motse ka mong taba tsena itle ka di le motse ngwana tse ka bang pedi tse thabo tse fitile mona nakong eo mo ena wa monna wa hae a neng a ntse a tshwatla matlo mono a tshwatla ka mono defense le mamati a ba ahi ba sebaka seno jale o ka o la bela yona jalo ba ga motho ne ihle tlamebe o na le bothata ba kelello ba jwale ke re shaba o so etsa jwale se tla le ka o beta o se le ka o meta o ka nne sa meta o re a se ka ba le kgalefo eno ya nang le yona empa o bona la ka ena nako ya kgalefo eno ke tla adima mantswe a morena anta am kanslara yane ndate ke ndateng wa kana sa reta ka molana ke mandateng ke tla mo hopola ma kanslara eno na re taibos na re taba taibos le kgalefo yana na le yona kana kono kana dula keteletse a bile a raka le majwai le tsela e wena ba le ka go ba mo theola kgalefo ka teng ho ila keteletsa go beile empa se aya mane sinsane sa batho bana le bothata bana le mafu ana a kelello a kere bana na ga motho le hle ka nna ba bothata boteng empa bana ba sisene ba re ka a ona kganne nyewe mo ana bothata ba letho dio hantle ya re tla ke re utlwe nna ba jole tse hlaelang ka ka motho re buang ka ena o fokonya ka kane ai fokontsa bogile ka digopo ka no wa tswela tshwara botala fela jalo wa dikwa taba tsena ditaba tsa mfuta o empa hendate ha se tsa rona re tla di utlwa ka beng ba tsona ka tla di utlwa handa beng ba tsona ba di bua se ba ke maobane ha ne re bua taba tsa ka mane ka mantshunyana wa hopola mme e o eneng a bua a kere wa hopola e o rileng ra bua le ena ba re fumane morena o se a fumane lengolo le tswang moreneng o reng ka Sontang a itlaleya ntle le phoso ya letho o fumane lengolo la gore a itlaleya ntle le phoso ya letho ka Sontang e leng gore re tla sala tabeno mora o tle go tlo gona ka mora o tulo eno na e be taba di tla lebisa o kae mme ka mora tulo eno sebata ba ga nano ka mo na dula mo re taba fumana sebata e se be ba re sekudisa go jwalo ngwana Masopa seba le taba di thata ka ga mo se ka mona sebata bile re tla di ntha di bua ro sebata a itle se re kene fatshe ga ntse tsena re tlile kena ka ga metse le metsana re tla be re tsebe le gona patlelo ena le baneng e tsekwa eng re be re tsebe gona ke o baneng sentlojane sa emong se le ka ga setsha sa emong re tsebe gona ke o baneng ka ngena jwale go tsona ditaba tseno re tla di fumana ha ene mana se re beile ena ya ka mona ka Mount Morosi ha gatwane tutimane re batle mmeno tlolo qhadi ngwana Masopa go tlela le ena fela ke re utlwa hantle a ka rapala re tla mo fa na me a tseba go yetso ba jole hle ke utlwa ka taba dingata sefubeng sa hae a go na le tsena ntate Mamedi a o shebana kwa ke le 12 pele re fitla go reng ya bo robong mme wa tseba ka jeno hle re tla o sa jwalo ya fitlheletse metsotsong e 30 ka mora hora ya 11 mona mo ke leng ngwana teng he baiso ka nete ke re ha re be mo fitlhele nna le na le a pheletsong se ke ba bona ba bang gore hle ka nete bana ba phomotsi ha se ba hlella jena bo se ba batso ramanyaka a re khotso sebata yena o buile ka le kamane ka Kings Williams at town Eastern Cape o kana ka mono mapei tanki dipholo le yena ke a mona wa hlella marangrang a ka magadi wa ba kwena le yena o re ashi o ntse a hle a shebelletse hantle le ka mphosong ka mane ge le bua ka mono ka mphosong ka mono ke a bona o hle marangrang a lona ka jeno hle a hlakile hore ha le sugudi mpa ke na le tshepa re utlwana hantle ke batlo ka mono he le lona le utlwa hantle jelo ka maqhubung ka mona jelo ka mane ka www le be le re jwetse le gona a hle utlwa hantle wena tshehlo ga mabiletsa ge batla mme Noxolo Qhadi
ke maiwa mane ha kgwatwane Quting. Ngwana Masopa sebata ke na le tsapa go tlile ke yona sebata ke motho ka letsogo mmela kono ntate re batla tabena o gore be ka tsela eo mmamedi a tla itlosisa kore o bo re ha o mo qoqela o monke mo tlose sebakeng se wa leng sona o mme hantle diketsalong tseno tsa ka mono ka gatwane ka mono ka Quting mo taba ile ngwana teng mohleng re batlang ho utlwa hantle re iqala mona mo utlwa go ka neteng ngwana bo moina wa monna wa hao monga Themba Lethu Qhadi e hlile o se a hlile a le bontsha le tshosa ka lefu ho a bileng tsa tla lefa seletsa ditaere tsa mabidi a dikoloi mona a le bolae hantle o re sesosa keng o tseka eng ntate tata ha ona nka e tsetang fa ha ke motho e le tsa ka bana fela re bona fela motho ha go tsetse nna ka sa dina ho etsahala a empa nako ya buang taba tse mafelo a beke fitileng na o ne a ena le tshusumetso ya tai ke lona sa eme gating hekeng ya se gating hekeng ya maaye mong jwale a reng jona ha eme hekeng mo sa neng se hle a se batla haholo keng ka pa bua ka sona aibo ha ka motho wa ke mametse ditaba tsa ka motho a pelo e bohloko tje ke eng mo ntseng pelo bohloko ka lokalo nna ke motho ya hlolwang ke kakane le jwala taba tsena ke a utlwa di na le motso mo di qadileng teng hantle he jwale he di qadile jwang ha re le mo ntse fetileng tsena go lokile ee a ka bana mo di kae motho go buang ka ena jwale o ne o ile a letsetse o thoela motho ona ke ena gore qakile ka mona he bana
a fihla a patela ntlwanne na e dira ditesterete go na boleile le mamadi a feta a fetela ga ngwatlhane lapeng la bone a fihla etsa dijo tseno e be ka ne ke kgona go ja fa le motho wa lo mose go goletsa batho ge ke tsetsa mapolesa ga letsetsa morena ya ba mapolesa ga morena a ditse bonka le magotela motho a fane a tlise mapoleseng ke le ga letsa morena ka batho bonka ba le batlhana ba le bangata a sa latiwa ka ga ba sa baletse ka gago ha sa le ka ga bonka ba ditile go bua le ena ya ba o ke motho a lwana o bontsha a lwantsha batho a lwantsha batho o ba ka ba tla ba motho a motho a poleseng ha sa le poleseng mane ntho stokising ke ile ka batla koloi a buisana ke ga tlisi ba le ba mosaente ba mofa dithara a ba go kgutlela le ena gae a nna a sebedisana ya ka ke motho e kareng go ba betere ke be ke a monka ke dula le ena nna lapeng ga ka motho ona ke batla ke molekane wa ka o la kopa nako ya phomolo mosebetsing ya ba ba teng ga moisa dinaeke mo molekane wa ka batho ba ne ba ba tileditseng ba tlotla a ba rena le molekane wa ka re reka mamadi ya batho re patela metsi eno ya batho ka go fela ndeletšhele le ka gore mo one e la re ga re bona a lebetse ra ba thusa ka lapeng ka gabo la gabo go tswetse nako e ka etsang dikgwedi dipakeng tsa a ba kadisa ga etsa dintho tse tsa dietsang a ba nne ga o a baleha o dule mapoleseng le bana ba gae ba bale ena a butseng ebe o tla betsa lekutlwe matlo ka ga ba ka ga fitlha o tsamaya mading ka botse ke ba le a tsamaya le ngwana ka dilo dia e tsi ya motho go le batho ba di le go thusa ba re ba motshaba o ba tetellong o tetelletse a etsa dintho tsena di etsa ka motseng wa no ka gabo ka mali a thusa dintsi tsa mo haisano wa gabo e mantsa mo tla tsala lona ja di ka tsena gabo a di gagata a di etsang a ba mahotela a ka mono a ya mo fasa o isa mapoliseng a le mapoliseng o la a bona nna o fitlhile ena o ke batho ba motho mapolisa a mo ona ba mo motho a sa o tlile bona ke gone ba tswana motho o entse jwang ga batho ba motho ba mo tla mo fitlhelana ene o wa lokolo ha sa ka morana go kgela ha ba sa ya habo a ba a bula tshedi ya re ko a bula nyewe a re kosa ka tsamaile nyewe go tloa selemong sa ka nako yana ya kokona jwale o tlosa lona ba ai ba motse e re kusitse o kgethile batho ba gola ne ka mola ka motho ha ile ka tsaya batho ba bale ke nna le nne eno ana motho le ditse le tate mo ngana motho le ditse le e mong fela motho a ka tsitsa ya ba tsika batho ba ka mane ka motseng ka habo ba tshiletse batho ba le shomi mo yanda ke tsamaile yo go tsela gona go lenya wa e le bua ka la bobedi la betse yona e ya ba motho mo bua le batho la nyo le ke ditiko ke ke ka lo ke le na le mofu e di mo ntsha mo tsa go musa ya gadua ha ena di gadua monna wa e ba go tsara lo ba gone ke mo ka tslang batho ba dula le bona go ha na go ka pala tsa dula go la go bele mo nyawa e se di wa ke go mola go re ke la mola go tle mo ana mo ka mo ke go be go tsara mo tsa ke ana ga ba tsena go le ba di ba go ne le sekolo sa nyo so le sa se re ba ke go mo tsena ba tsa ba mo o ba tlile le ena a tsena le mo tsena o le letse tseleng mo la se di mo la dintho tsa a neng a di o go ikutlwise bohloko jwa lona santsa wa tla mabotana le ditshepetseng mapolesa a thuba ka re tlile go rona o tlile a sa le mala ya a sa le mala e bile jone go yana na sa a etsa ka bona ka habo mana sa se di batho ke go le rona ha re a bona ha re a fitlhela lo fitlhela empa a ke tsena ba na a go a re keneletse a re mo tlile go le ya re ntse re neng re itse go hang ba nyewe yena ne re bua o na bua ka taba
etsa tse etsahetseng ha sa hlasetse batho ba manang ke diphoofolo tsa bona di kwaletseng ha bo a di potla di le ka tsateng no a dula mapoleseng le bana ba hae ba banyanyane tloholo tsa hae le moradi ba beleile ena a bosieno ka baka la dintho tsa ba etsang tsona e le hobane o la ile ka bata mme wa hae tloholo But the hygienic idea, I don't know about my run about almost Sarah. I'm a corner with the devil to go outside. Heaven. Ike wa bona ntho ha etsa ke motho a etsa ebile ha wa tlo etsa o a etsa ha ba ba nka ka ke batho ba babedi ba ke la pa le na le la habo ke la pa le le la ntate a ka thobonyana o tantsa ba kanelle ke bona hona jwale ke ntse ke bona o hle o a nnete ha ke ka mona a ba fumana o tla ho rona Jwalo ka ngwana bo molekane wa hao molekane wa ha bua lena o ba bua jwang o betla o ditile ho bua lena ka phata na bona re ditile go mo oka o ditile go mo khalemela ka phata ya mo sa bona ona se ditene ka ga ditshelo tse ka tang ke patala nnete ya batho e ba sa o etsang nnete ha ku tsena batho bana ba tsekisa a re ba tshwela ba mo ke tlo ja ka bona goba o ditile medical form a ya itshila go gagathiwa ga patsitse go a bona ba ndela mo tsebele ba mo fa lengolo leno la go fumana o tsebele tse itlile a ona bua ke tlo ja ka bona ona bona ntho tse siko tse sena mabaka mme tsa ile nene o go nne o na o tletse batho ke teng wa hanne eno dile kwa mo tsa mme mo tsa tse o kana le batana na bona tsa le bona le tse tsa nna ka tshiko ka bona le wena mo tsile tsa hana le batho go betla hana mabaka ona o tse tsang fela taba golo ke ene hore ona o kwa tsina ile ka etsa ga senela ga patala nnete ya batho re ka mamadi re ka ditestere a matlo a na mangata fela nna ebile o ikentse ka o nkusitse nna e le ona ke data tsa motho no e be ke mo etsa dintho rina gore ha fela o bone ka bothata ba motho hantle bo boholo ke hana le batho ba hana ba ke botlhanya motho o a tshasa le tlhanya le se dintho tse a ka dientseng le tlhanya ke ka botsa go hana go etsa le dina ena o botsa ntho e le nnete ha se botlhanya ke na le setho se mo sa se ikgethileng se ka mo ke nna ke motho a jwang a sena go kgotsa le batho ana sa ke motho a sena go kgotsa ha o le batho bana ka open ha ona motho ke re motho o no la ka mo etsa tsena motho mo motsekisa ya bela ka tsala ha di ya di ya de se kona le batho ngwana masoba nna khari hapo ke batla ke na le potso mona na le kitela muisha bo ho tya tseba bo go ba go dike solo go gona mo dio sa bona le phofolo yo ba go tsini ha ba tso mo tsela dinakeng tsa Sesotho le tsa mo ditsantate ha go la kana tsa le madong a ka le molekane wa ke mo dinakeng tsa Sesotho hangata ya ba tsona di reng a di bua ka ena ya ba di reng a di la sa di taola ke gopola ge mo le go yona mahalisi a go motho o sebeditse gane a bona ba o tlo ke motho ngwana a na ile a ena a butse a mo lanta a ba o le ntena mo se na mo lo ile kheba bona ntse ke la ga bo ke tsa isimana Vale, ahora también yona na obano na se apamere se karata wena re ka itshibela na la ka langa di khato hona mo hale bolelo gore ka go sebeditse ke motho a ileng a molanta ka po e tla ka ta utlwa fela tshela e tloela fela a ba fara ga itela nta be le ga patalanga ka gore a mo thusa mo tsene yana le ke ina di le la tsa ke nna la ga le ga itse ke para madi ka maluthu ke mo ntela meriana na
ntate o na le lelapa. O ne ya ka ba le mosadi gale a ba a tsamaya hana mosadi dila ya tsenako Mosadi ya hao hana lelapa mosadi ya hao la tsamaya a ntse a le hantle kapo o tsamaile ona nako ya etsang megosing. o tsamaile a soka ba a etsa dintho tseno e ntse e le motho fele ka reng ha a ka ba le motho ntse ka tloga gala a ya jwaleng o tla utlwa go mono wa ntshitse batho ya go beela teng kapo gona ga go monate tlaetse moferefere a lwane le motho wa dibopeo tseno ya ba mosadi tsekeletse a tsamaile. ngwana Masupa Ke utlwile mo ke ne ke na le dipotso teng sebata ke tsebe gona ebe na re ka re na o bolotse ntateo ke ntate a bollotseng nna re kile la irela moisa go banna ba thaba tse o bontate ga a soka ba a isa ntate ga a soka ba a isa go bontate e ne ntse e bua gona jwale ga gwa ka nna ka le mathata ana a tshotana le ba le mothara gwa ka lelapa le itsege lona ka di ba le ka ba tsetse matla isila ba tantsa ke la bokae ha gwa kana ke la bokae ha ro kana ke mathelong ana a beke ena ga e ba matsatsing a mathelong a beke o ka makalong a beke ena ona go ka le ka mathata ana a tshabeyang da tseo tse bengwa gona le wa ditata di tsang ditlong gore e ba tsile batho ba le ba botana ba ga mo ke matshwanetse a ye bontate ba ke ba montse ba lo mogaleng mara e le bontate ga a tshwane le go bile ntho sena takiwa empa ya ga o ka bana ba le ntho e etsagetseng ka nnete ntho e latela ko fa lapa le le la balela o le senya o le ka sa mo bitsa ga jaaka ka tseba ke gore ga ka ba a utlwa go di bapotse di tlile ka morago ke bolelwa ke dinotsi ke ngwetsi mmogo le nna le ngwetsi ya abuti mogolwang ba monna ka bara abuti na le mapoleseng o fitlhare ba le ba mofatsitse na bitsile ke mathapelo go mo watile ke gore dintho tseno tse ka ba di bua tse tenang fela ebile ga a ka tlo mokgwa ka ona ke ntho a tlo etsa ga ka kopana tlile mo tlo mo kgaola tlhoeng ke tsona taba tsa dibuang o tlo mo kgaola tlhogo ntate le go tšhaba sa mono sa gatwane mono se ka kena mona ba re jwetsa ba re hela re gatetse ke motho This cow's feet are well looked after. She was trimmed and covered. banna jwale e ngwana Masupa e juwang jwale taba o dula lapeng gabo o thusa ke gona le bana ba botšha ba bangwe ba mesebetsing gonko buela teng ena a sebetse ke motsa ditshile ba le mono ga e ka ya nnageng ya go ga a sebetse empa se ka bane diphoofolo ke ditena jale ke bane diphoofolo le gona ba tla bentse re mothusa wa ke motho a nang le diphoofolo e na le diphoofolo le tsa gona ka go fela dimono ka lapeng mono fela ga ke go utlwa gona mola diphoofolo mone na tsona o di tlhokomela gantle kapo o disetsa batho mabela o jesa maboele na tsona na tlhokomelo ya tsona o di tlhokomela gantle tsona diphoofolo tseo kona mosebetsi a maboeleng ka ntsane di isa mona mo tšhintšhi mona mo sebetsang mesebetsi ya ditladitlha di halala o tla ba di tsenya gona mo le mabaleng a batho tsenya mabaleng a batho ba bagwadi haebo ka nnete ga ke motlhame ke se tla di etsang o ile a tla kwano sepetleleng sa mafu a tlhogo go a thwe hana bothata tshwantse re mo kopela go kana tsampa le bolo kwa motlhong ya tlhase motho wa ya motlhong ga ana motho
ba ka ba ba ke ke dinang ka ka le mo ba ba ke tsa bona ga nna ke tla ke tsna ke tsana ke tsa hai ngwana masopa ke ditaba ke tsenana e re ke re utlwa hantle ke re utlwa lehlako la hae mme wa ka hona ena na taba tse di tje ka pa o reng o duma ditaba tsena ya le buanda ngwana masopa e re ha o molata ka mane ntate Thembalethu qhadi o tlo ntumelle nna tle ke mathe ka lebelo le leholo fela ke hlaya ka mona ka mmarakeng ka mona re ke hlaya mmarakeng mamedi wa Africa FM re ke hlaya mmarakeng mona wa hlola dilemo tse 10 ke qetetse lekgotla le o fumana o le molato wa hlola dilemo tse 10 tjhankaneng ke tseo ditlhoko tse betse senyang thepa ya mehala le marangrang di lelwa ke ditsebi le ha le mangata a utswa le lela o tshwara mme ena ke phelotse ya bohle ba kang bona tshenyo ya thepa ya mehala le marangrang ke botlhokotsebe bo ka o kenyang tjhankaneng ba sia le setjhaba tlokotsing ha se hloka thuso ditshebeletso tse kenyeleditseng phano ya di-passport birth le death certificate ID le di-drivers license jwalojwalo tlale ha ba kenyang letsoho tshenyong ya thepa ya mehala le marangrang mapoleseng a haufi kapa nomorong ya Econet ya 143 mahala o pholose maphelo a senang molato. Econet, inspired to change your world. Lesotho Daramlink e tsebisa dikereke le setjhaba sohle ka menyetla e latelang e fumanehang hona setsing sa yona. Sebaka sa bodulo bakeng sa batho ba ka ba 60, sebaka sa camping, re fana ka dijo bakeng sa dietsahala tsohle tsa hoseng, tsa motshehare, tsa mantsibuha, tie ya hoseng kapa thapama, diholo tsa kopano, sebaka se kgutsitseng se phodileng bakeng la thapelo ya boinotsi moo motho a kopanang le mmupi a potilwe ke tlholeho, dibaka tsa ka ntle tsa di-picnic le ho nka difoto, dipapadi tsa boithapollo le boithabiso, diketswana ka mefuta, ho hlwa le ho theoha mafika, ho betsa dikga, letsetsa 0700 5453 kapo 58568358 ka nako tsa mosebetsi. Hlephe chemical e bolaya ditlamatlama o se ke wa kgotha beke le beke mohlwatshepe moroboi metso ya difate le tseo o sa di hlokeng jareteng ya hao monyaolo wa mafelo a beke ena o fumana botlolo tse 20 ka 1200 fela ha ile tse hlano tsona o di thola ka 300 fela letsetsa hlephe dinomorong tsena 64001234 ke re ke 64001234 Nhlaba ikhumana pula madiboho omega oil e tla o thusa ho matlafatsa mmele le ho phekola mafu a latelang pelo sebete mahlo bothata ba ka mpeng serame sa masapo cancer le mafu a utsieditseng ngwana o hola a matlafetse ka pula madiboho omega oil ya hlokang takatso ya dijo letsetsa matla letsa tsedipe 64001568 ke re tshelela 4 ha ho letho 5 pula madiboho omega oil. How long Basotho, how long Africa, how long hlephe how long e re ke late ngwana masopa o mo fumane na le Thembalethu ke ela pela ka mona a kwa ikutlwele Thembalethu aka ke
utlwa ditaba bona ntate ka mohatsa moholwane wa gago ehlile wena wa lwana bono motseng wa gaeno o tshwata difestere ebile bekeng ena o buile ka go tlotla o mpasa le bahaisane ka mabidi a dikoloi o ba tšheselletša ditaba tseo ka reng o tsona ntate a ko re fesa gore la gago ke mosadi wa moholwane o ga bua taba tse senkoa a qeta a le mona o a ile ka kgatswana a se taba e le rona ora wa dirisa a go tletle re qala ba o tota bena qadile nakong e fetileng e hleta ba tsa o qadile nakong ya le motse ka bampedi ka patse thago se fetileng mo o ileng wa tshwatla matlo aba ahi ba sebaka seno o tloa ke re le mo motse ke re sebaka seno o tshwatla mamati o tshwatla le difenstere ana tabe ke nnete kapa ke le shana go ila tshwatla mamati difenstere ha ona taba ke batla utlwa gona o ile wa tshwatla na ke nnete o ile wa di tshwatla o no kula ka hlong jole bothata ne le bofeng bothata ne le bofeng ha go hlogo hlalosetsa tsena tsa moya tletse bo di utlwisisa kana ba jwale le bona ba sitwa go ba o atamela hantle ka lebaka la o sitwa go utlwisisa tabena ya hao re na taba tsena tsa go tsamaya di tsamaya jwang o ska go ga ite re bua Sesotho o ska go ga ite o bua Sesotho hantle na to o no sa nepahala kapa o no hle o lobokane ka hlong jwale ke re na o no ile tabeng tsa moya taba tsa moya jwale o no takuwe keng ha o le go tsona ndade go di le tsa lobo kana go ha go hlalosa ke batla go tlhusisa hantle na di le tsa lobo ka ngwa keng ha o tswa metsing ha ona bothata ba o patala o di ile tsa lobo ka ngwa keng ditaba tsa ha o tswa metsing ha o ditaba tsa o di le tsa lobo kana ha o tswa metsing ke batla go tlhusisa gona di le tsa lobo ka ngwa keng ha o tswa metsing ndade ditaba tsa hao di ile tsa fereka ngwakeng ha o tswa metsing o tshwaka difestere o la tseba jwang go ahlanya o tsebile jwang go ahlanya empa tabe ya o tshwatlana di taba mahlapa ha ile mo ba ai ba sebaka seo le morena wa sebaka ihle ba ritle o motho ya mahlapa a tala o reng tabeng eo o la ka o bitsetsa tabena mahlapa a tala a re ka ga motse ya mohlula wa o ditsetsa mapolising ina lo kgetha batho ya le teng ena se hlophe ke mo file ora ke ba tutse
ha go re tle mona ntate re bue tabena ya ke mafelo a beke kapa ke maqalo a beke mo no leng ha mo a ye mongwe wa pela ha eno mono yeo le yena a reng bophelo ba hae botsietsing o neng o hle o eme hekeng ya hae o batla molekane wa hae o no mo isa kae molekane wa hae a go ke o botse molo wa ka nna o motho ya sebedisang jwala ha o nwe jwala nna o motho ya tsubang o tsuba stalane o motho ya tsuba stalane jwala bona ho ha ha o subile o e utlwile jwang stalane o utlwile jwang stalane ha o subile o subele ka dinko empa ha e le ho thweng ke jwala le matekwana se ntho tse di sebedisang ho hang a o ka batla batho ba tla mo ba re tlheke ntho tse di sebedisang tse o tla reng ha o tlo dumela ka nna ngwana masopa o mametse ntate Themba Lethu nna Themba Lethu ha mogana wa hao a re ihle o bona o hlolwa ke taba ya matekwane o bona le bana beno ba re hlolwa ke matekwane le jwala ke tsona ntho tse ntseng di kana go di firikanya ho lo ha o di sebedisitse e leng hore batho bana ba hleng ba bua leshano ha se nnete ntwe le ba ibuanye a go njwetse hona le nako ile ngwa robe ya kere o no go jwa keng oh tja o tla bula lekgotla ha ile ena ditlapa ke a utlwela o hlorisa batho ka ga motse a ko ntjwe tsona ke ho baneng ha ke fumana tlalo ya go mme ha ona a dula mapoliseng a balela mapoliseng ka lebaka la diketso tsago mme wa hao ke ho baneng a ne a dula a le mapoliseng a balela mapoliseng ke ho banana a balela mapoliseng empa jwale batho bana ba re batho ba o phelang le bona ba re ha ba bone phetogo ntate tle o ntso itsamaela ka tsela e tshwanang batho ba
ga di masimu ga kona ba ji sao ga ntao ga kona di tsa da ga ga di tsa bona ga ba si kote la ga kona ga dai di ne ga bia da ga ba ga ya bona e buwe ai ya ma polisi ga kona ji se o fika mo ga na bulu ga go ya ga le mela wale o ga kona ai ga le mela mo ga na bulu ga wai ma ti ya yo yenda le mogala masumula ga ga ba se tsandira ma sa pa wale se la ga ma se ri ga ga ya se di sa ba tu ga ku ta mo di ku ta wa ni na mo ta ga mo na ga ya lu ga wa ni ku ta ju ga ku ti sa ma a ka pu de la wa ku ti sa ma ga mo ko ni mo wa ni ba ne ga ko na ki ta ku ta ga mo la ma pu de tu ga ji ji ga bona batho ba bangwe ba go na motho ba ana le tiro go tla mo ba a bua ka masapa a o fika ba le ga mapodisa a mfasa ga a go bantsha botswadi ga bona ga ke bua tsebo o ba ile ba o fasa ba re ba ntshang bantsha botswadi ba ile ba ntsa ka o etsa wana ba bantsha botswadi ba ile ba o ntsha bokwadi ka o etsang ka o fasa le o etsa kwa fela ya re ba fa jira la ino ga ba na bula ga tsele fuwa ba na ni ja ba ga bona ba go na ma tu na ba ti ti ga a ti ba go ja ba ga wa ba ku je ga ga wale ndi ba ga bona e sa ga mo ko na wa ti na ga su ti ta ti sa ba tu wa i bona ga ba ta ga i ti ja ga bona ti ti ga ba ya ku ta ga mo i ta ko na i ja ga le la le go na ga ba ba ga ku ta ga le go bua ntse ma sa pa wa le ntse na wa se ya o so bitsa ka ba ba ye ona mo kana tla kenella lo qosa tadi ona mo kana tla kenella lo qosa ye go wa lo ga ke re na wa o re ke mo khesa o ga bua le ntse tadi ya mo khesa o mo khesa jwang e hlalose kutlwa na le tinta di wa ke khete ba ke ba kuso fela wena o bona o phirisana jwang le baahisane ba hao kapa le batho ba motseng moo o batho bana ihle bana ba motse ke bona ba kgahlanong le wena ihle ba o phirisang a bohloko a se wena ba phirisang a bohloko na ji su wa ya mutu wa kan bu ka ta mutu wa wale ki na bu na wa ga ko na wa wale ga ko na ai bu na wa ga ko na u ti na wa ji ji ti sa ba tu wa ji bu la yu mu planga ga na ha ko ntse tabene ha o ya ngaka o ngaka ya Sesotho o ala ola o ile a kena le fehlong wa ka tatabatse ba ka sa sa ke fa sa le wa ga wa ga ke ya go ja go fa no ga di se wa di se e le gore jwale ka nako nngwe tse ding tsa dintho ka nna tsa etsala o sa hlokomele le taba ya moya ya di ga go na di sa etsala wa di sa tlhokomela ga di ya bona ga di so ga go na ga di se go ga ba patala le mo wa ga wa a ke ta ga go na ba ta ga ba tu patela ha to ga ba ta fu ba tu patela wa i pa di da ma ke twa ma ne wa di so wa la pimuna ina ora o di ja wa ga na wa i na ba sa ki ga we di ma so le ba batla go ga o ke masole ba batla go ba i ka ga batho ba ba di ja bo ba bona ga go na ma polisi ba wa ki ga go da o tsa ga go na di ba ga ba di ka ma le mo rena o mo rena mo wa se se ya mo ja ga ba di ga go ga ba di ba di di ga go ba ye ba su ga ba pa di ga wa le go ka wa ba su ga 100 rand mo tu ga mo mo ya tla mo la go ga go na ne di mo ga la mo bi di ke la yo yi wana masopana le taba mo
a ke na taba e te potsa ga go fa ke go tsanda de anda ke na ona re mo tsalla se ba ke sa eno mo o tsande wa ga o di ba no ga go ra ke mo twa se di ba ma go ina di ha e mo a se ba ta ke sa la ge a le bona re tamba letho ge a le bona tate re kwalle mohala ono wa hao ono ge a le bona tate kana kwa hao wale kwa ta ba ni le ke mo ga ta ga go na ga ni la ni le ke ma sa ba o sa ri ta i khata ta ga ni fi yo ga ma bi ni ga mo na ga o fe ba o kita kaya masalah lagi video kaya guna lagi video kaya guna ini nanti fungsi nanti video kaya semuanya kata basina. Ibu untuk kuat apa sih na? Iya, aku nggak tahu kau mana ahli orang tahu kan. Ibu tu tahu juga kita itu kaya guna kaya kita upah soalnya loh. Kali mana ada jambal itu? Oh, mana tidak. Di komen data aku ala mana wahau. Mabedi ke mashome a mabedi a metso e men ibile ke mashome a mabedi a metso e mehlano ka mora hora ya borobong ngwana ba sopa na o sa kwetsi na o sa kwetsi ji oh anda te ikare ngwaneso ikare ngwaneso hai mabedi ke ditaba di tjena tseo re kopanang le tsona ke ditaba di tjena he tseo re kopanang le tsona nna o lena la tsitsita ngwana masopa taba tsena jole di na le boima ba tsona mo e leng hore wa utlwa hona le nako eo a nkuang ke taba ya taba tsa hae tsa moya tsena go kana go ngwe hlakile go tabeng yena ile o tsama tabeng tsena tsa moya e hlile jole ka nna ba ha se yena gore ha ke tsebe na o hlalosa jwa tselo tsa dintho tsa ile a di etsa kapa tse bang o di buile ha se ntho tsa ka ba dumela le tsona gore ha ke di tsebetse hai se ba ta ki dutile ga ta na ana le taba tsena tse ntse re bua ka jeno ho sana se ka mo botsa jwale smarty se kwa o re ntate ha mo go yena mo ke maikutlo a hae ka mona ka mo Africa radio television o re ntate ha mo go ne ke batla utlwa Basotho gona le utlwa a ke le ngoleng ka mona ka mo Africa radio television ke rena ke re utlwe pele ba jona se go tlatlamela la go nna ditaba ke re e tla go tla go nna ditaba ge tle re bua le mogana mahlomana le tsie empa tla ba sheba ka mona ka mo Africa radio television ha ntse ba ngola go bona bona ba utlwile eng o tlwa tabeng tsa pheko qalong sethatong go tlwa sethatong mane gona ba utlwa ditaba tsena di se ka metsi kae ho etsahala eng mme e tla ga mara go qetang ka mogana mahlomola ya letsie re tle ke re ba fe metsotso e se me kae ke go utlwa maikutlo a bona o duma tabeng a ngwana masopa o bua lo se bata ha nto o wa sheba ka maganga mo lo se bata taba ena ya maka tsa o kule mona ka na ba mona me tuna ali fili a go ta gona mona me tike mangutsi le go sa ke ka patala ka ai ona le puo ya ai khonanta te wa uka se ena le khone ngata mo no ke sa ikwi mo no gore thata tabena na teng e thata tabena ke sina Basotho ba reng re tla utlwa o bona ka nete rena ba reng empa re tla sheba ka mo ba ntseng ba ngolla ka mo ka mo Africa radio television sia ena hore nna wa tseba ha ke ya mo utlwisisa ho hang o ya kwana le kwana wa utlwa ho hang ke sia o tswa sia ga khona mama ha to ko se gore le kgale ba itiba ka jeno go tlwanya ka fataneng ke ba ka bola ntse ba le tsiela na ntse a tsoga a le nna ka pa mohlomong ka gore taba e re tlama gore ke le hlonyela go mga metsi na halefile na halefile ka nnete hey mana masupa data tsana di thamba lethu ke ditaba fela jalo tseba gore
sepetlele sa batho ba nang le mafu a nang le kelello ha isitswe teng sona se ile sa qaqane ntate o phetse hantle ha ana bothata ba eng kapa eng Well, uba e nngwe sebaka ke mane ha ile mane a ba kusitse o ba hlola ka nyewe o ba hlola ka nyewe nanta te mo ntse re bua le yena mona o fela re thasellong ya o bua le gona sebata ka pogola sa fela kapa mohlomong o na le tseo a di sebedisitseng ha jwale e ba mohlomong ha ya ditabeng tseno tsa mofuta ono wa hla itlhophe hantle a se tshware eng kapa eng gore e ka nna ba ka mo motho a ka a le kang ho nahana re ka nahana sebata hai ke ntate Thembalethu e bitso lena le lona le a Thembalethu kapa Thembalethu ha re ya ngwana masopa le ha ko la ditaba re tla gutla le mogana le tsia sebata o lokile ba e sukela ha ko la ditaba bana ra ya ga gutla ka nnete e be o ka ngwana masopa re bele re tswele pele ha ela re santana re letong le haholo ke a bona batho ba na le maikutlo a mangata e re kutlo ba ngwana masopa ha se bile go wa moitse ape ngwane sohle ntate ke bona batho ba na le maikutlo a mangata haholo nkgotso podi ena hore mona teng ha di a re helele ho hang ke a hlapanya ke maikutlo a hae ka mono pale sa khomari o re ke utlwa ke rata mabitso a bona mme ena o hlakile ha ile ntate ena wa lahleha ha duli tabeng pelaelo yaka ke hore o tsuwa matekwane hampe ntate ke utlwa ba re icon ke ro akile o ga maitsisa ke ro akile batho icon ke ne ke kula ka nako hana jwale ke right ke mo wa maitsisa bono o bua taba tsa ya ntle jwale ma re sikilwe o re ntate enwa o taba dingata tse sa kopaneng nna utlwa a ntsa re hore fela icon e ngata fela a utlwa ba hae jwale Selane Solomon o re mona matekwane a qetile ka motho enwa nna ke utluna o ntse a reng ho ha ntate ha ke re tse taba e bonolo ntateng e se ka tloang jwale re qetella jwale ha re ya o morena mahlomola le tsie re tswela taba tsengata monga metsi o tla tshwana re kwatela hona le motho a nkgathatsa mona sebata wa letsa wa gaoa o ngotse ke kopa ke tle ke mo wetsa ga se ka nna le tete o ngotse private number sebata wa letsa wa gaoa a se ka nna le tete ke le tete ka tsela mo futa o sebata yene jwalo ngwana masopa a sebata a se ka tla fuga le tse wena tla o bontsha sefahlona ke mang go bua sebata a ngwana masopa e ga o tshilo jwalo ka nete ke utlwa ke le boa ho menahane ntate re tla utlwa maikutlo a Basotho ka ditaba tsena empa ke re batle morena wa sebaka ya re batle morena mahlomola le tsia ke go go ditaba tsena ke re batle morena wa mono ke utlwa ona taba tsena ena o reng na e re ha tsholo mmamedi wa Africa FM ha ntse ke thela jwalo ka molekeng wa tshimo a ntse a tla a di khwasa jwalo le nna ke otle boreba ke tle ke lebelle bona o tla a re tlela le difeng ha o le tsena o so go nngwe tse molodi ba jwale e hle tla ba ke la mathata ska ba le tsa molodi ka tsela efe kapa efe o tla ba ke la mathata di ka nna tsa tshwana di bobogana le bobogana ha ke le shome le metso meraro pele re fihla ho reng ya leshome nna o ke se taba iso ke itseng re nka ka peta fela ka jeno ho itse ga na advocate re tlabile sa kwana ke a tseba ne le taba bang e ka nna ba bulela ka mora a nna kwa le ha ko la ditaba ka mehla e lo bana ba tlatla mamela taba tsa bosebetsi ka nete jwale ka le matsatsi a phomolo ha le matsatsi a phomolo teng le hlele ba le kapa ha ona le taba tse ding tseo re ka ga le jwetsa hore ka dete mona ditlhopho di le tsa tsama ka tsela e itseng ha le na ho mo fumana hey ntate Thembalethu yena o hanana ka mahlapa dumela molato fela o tshwata difestere jwale ga kana go na le mathata
ngwana Masopa Sebaka. mogana mahlomola di tseo teng Ke ela pela ka tsona, o tla tla malala o tsa sebaka. re a o amoela mogana mahlomola lenaneong lena la Tsetsita mo Africa FM. Ya le mo wanda se. Ntate ha ile mona se go wa motse ntate re qeta ho bisana jwalo le ntate Themba lethu ya pele ntate ha go re fefela gona mobusi wa ye wa ke motho wa jwang ka go motse o taba ka ke ya go ntate ne re qeta ho bua le ntate Themba lethu Qhadi mme re ne re utlwile seboko ka mmeno Qolo le ba bang ba neng ba lla ka taba go ela o ba tshosa le ka lefu ka mona jwale ihle ke motho wa ba rwaka le ka ramotse ke motho ya mahlapa a tala jwale ke hle ke batla gore ke tle go wena o le morena gona mobusi wa o ye wa hao ntate Themba lethu Qhadi o mo tseba jwang ke motho wa busiang jwang ka ramotse ka mo o Themba lakhe hey wa tsa ke ona ke hle ke jwale ke hle ya o tle ke ya be ga bokhutswana ke Themba ke taba di fela Themba lakhe yena anda se a se motho a butsang ho hang ko be se ke motho ha ke tsebe na nka ke motho a ba se ha mse ho hang haibo ka nnete nda o bolela jwa mogana wa ka go ka supa dintlha difeng tse o ka reng a dihle mona ka nete yena o phela fatseng la ya le monye na ga se bontsha go nna motho ena isa le tsara ntse ya ho be o ile a khata disastere tsa batho mo motseng etse ya tantsa se go sa hai ke ra se wa ntseng a se tsela le hona ha jwale o hanne hehe moyeng kwana ba mamedi ba ka paka mona o hanne hehe a ga tshuma tokwane ebile hane jwala motho yo mongwe a ileng a fitlha mapoleseng mane motlhaba mo isitseng mono a bile a etsalle e telelehadi gona ka fela mapoleseng he bana ka pela mapolesa go jalo nta haibo o na le ya tsotse ya tsamaya itshapa mohlamono a hule a pega hela bana jale motho yona mokgwae ka nnete taba tseo tsa go tlhapa difenstere le go hlasela baagisane le go etsa ntho tsena ka go fela teng wa dingaditse le mapoleseng mane o ne a kwalole o ne a itokolle mapoleseng go kwetse a tefela haibo ka nnete a itokolla jwang go kwetswe o na bule a re tsebe le gona o na bule ka goba e ne re go sa re fitlha re fumana nne wa hae a le teng mo mapoleseng a fumana a tsetse ka ntlha ntse a tsamaya ba godimo letsatsi a ba zio sala a tsile a botsinyako mono go thwe go ne go kwetse ka nnete ne be le motlholo ba mapolesa a ne be na le mohlamone a ne a maketse a sa tsebela be go etsala ena ehlile mokgwa hae ehlile ntho ena le matekwane di bana ehlile ya mohlola ka be sa fa motho ena ke gopola gantle gore le mohla a entseng ditaba tsena se re le mapoleseng moo lebe le batho ba bangata bona bo gaesale e ne le batho ba motona wa kgatswane ka go fela bongata ehlile le ba kgalletse moo mo lengwe tlhatlhwa mane jale e le batho ba kamane ka godimo kamane ka gago fela ko bolelela gore ga sa a o bula lekgotleng mane a o bula nyewe o ne a inole ba bang a latlhela ba bang jale ke bona mo o ka ipotsang ga re o ne a tlanya gona o tsebile o kgetha batho jang ka gara ba bang a tlanya jwale o tla ka engwe taba o re jwale ke motho wa moya ke motho wa badimo
yona ha ke a ka no ha holo ka yona ha le a tsela le yona taba eno ya moya fela o na sa itse dintho o na sa itse taba tsena o na sa di fela ye ya jwala o bona ka ha se khala e qadile kapa ihleng o na ntse a bona fela boqala mohlola magautje le matekwane a hae ona ka fela na ntse di etsa ntho tsena fela ke re ne di ka le ka yona nako yona e di montse tse di tsena tse fitileng nda tlo kwela nka ka mona mona wena o di hana kaofela gore ha ke tubi ha ke enwe jwale magana ha e le mo o bona motho yo e se le mo a sa tsa majola tshosa setšhaba tje mme setšhaba se ba tsietsing ya gore ihle motho na ha ka go tlaetsa ntho itseng wa e etsa